Nyuj poob qhov no peb tuaj muab rub. Qhov no twb zoo no cas nws tawm tsis laib na, nyom hauv los? Laib ob peb txoj hlua loj, laib ob peb txoj hlua loj, muab lub nyas kom tiav nqaj loj. Muab tus laib ib tug hlua rub sab tim no xwb lauj. Peb muab nws nyom sawv no ces nws sawv laib. Sib nraus los? Nws poob sab no los los yog. Nws cia li rau tid haus xwb suab, sab tim no tsis muaj hais dab tsi ne. Tej khaub nyob zoo nkauj, tej tau no zoo nkauj thiab, nws kuj tsis ntxhov thiab na. Nws ua tsis haus na. Tau dab pov khi hlua rau lub tus kub thiab. Niag nyuam mob plab es coj mus kuaj nram hoo maum lawm. Me nyuam, tuav no thaij rau cov los, thaij zoo. Thaum neb tau khawb neb tej sab hauv no los, tsam nws nyom ko taw dam tag. Peb pab no nqa tau no, nqa seb ntag rau mas siv mas khub khub lawm. Yog peb sim tej no tsis laib ces sim ib tug nqaj loj ntxiv, coj los teem no peb nyom laib na. Es ua ib yam li ua, nej peb tuaj, nej peb tuaj saum no soj. Khuam rau qhov no ces koj maj mam nyom sawv zog no, ib tug los tuaj kwv tw xwb. Nyom sawv zog no ces txhub hauv no ces sawv laib tuaj os. Ntev zog tsis tau pom ntev zog ces tuag yom. Cov no twb poob twg los, soj ua ka tas li ho, ka li ka ho. Tsis yog na, txoj koj txhav los tsis laib nqa seb zoo cas tso mas khub khuab na. Twb mus tsis laib qhov twg, txoj koj mus tsis laib qhov twg hauv li na. Yog tias nws ntxi tau mas muab txoj koj los pab laib, twb mus tsis laib qhov twg li ne tom no na. Ces nqa seb zoo cas tso na. Siv tej, siv tej, pom nej peb leeg tuaj, peb leeg tuaj no. Tsis yog, tuaj kiag ntawm koj ntag, tuaj ntawm koj ntag, tuaj ntawm koj ntag. Tsis koj nrog nkawd tuaj hauv, nej peb leeg ho. Tuaj ntag, pab li mas yog. Muab txoj no khi rau nrad rau. Muab txoj hmab tsis rau, tsis hnov li, tsis paub li. Tsis paub na. Ces muab rau, tsis txoj hmab rub pem ne. Tso rau hauv, tso rau hauv, tso rau hauv, tso kiag hauv av tso. Txoj hmab khi rau pem ne. Khi pem no. Tsis khi ob txoj li. Khi ob txoj li. Ces kom ntev cov li. Tsis txoj nkhaus, tsis txoj nkhaus. Muab tus ntawd los, muab tus ntawd los. Muab tus ntawd los. Muab tus ntawd los teem tus puv zeb tid, tus ntawd. Teem qhov no xwb yog li na. Teem tus puv zeb. Teem puv zeb teem tim no. Koj tsis laib, tsis laib, tsis laib, tsis laib. Koj txav, koj txav. Pem toj no, qhov ntshai. Ib tug tsuj ntawd, yuav nqa. Dab tsi xab daws, tso pem, tso pem, xab daws, xab daws. Nws khiav li ntshai. Tsis khiav, tsis khiav. Tsis txawm ua no. Tso no laiv mas tab sis mas, tso pem no, tso pem no thiaj nqa laiv. Dab tsi tso pem no, dab pov tso pem thiaj nqa laiv, tso neb tsis laiv lawm. Txav lawm pem, txav pem no, tso pem no. Tsis, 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 no. Dab tsi khi ntawm koj. Qhov yog mus cas ntoo nqa ces hauv twb lwj lawm. Lwj nws tsis ua kas tau. Kuv tus av niaj hnub tais tuaj saib tus nyuj ntawd na es puas tas txiv nyob mam tuaj xwb ho. Yog nej av txhob tuaj ces tag kis nej kis tuaj tais hnub nkaus. Hnub av tais hnub, chiv hnub no txiv thiaj coj tuaj xwb, xwb li ntawd mas xyov puas pom thiab. Tuaj txog ces tsis pom ces mam xauj, mam nrhiav. Txog twg na? Tsis khi, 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 los nram hav los rub nqa ntsia pem toj, los rub lub no, rub lub ko pem toj. Ib tug tuaj no, ob tug tuaj pem. Txhob tawm suav mas ib tag suav he li mas, txij sab txij zwb xab maum, nej tsis suav ces tsis xab maum. Qhov chaw no yog ua li kuv hais mas ngaib dua, tus loj los khuam no ces tuaj tod xwb. Tus loj los teem no ces, teem kiag no ces tuaj, tuaj xub no ces. Muab hlua, muab hlua. Tso, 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 tso. Tso me khi hlua puag hauv tso. Muab tso, tso. Muab tso nej nqa tuaj, muab tso no pam hauv qab plab tuaj laiv os. Tso, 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 tso. Nej sawv daws nqa tuaj, sawv daws nqa tuaj los. Ntam no, ntam no khoob khuab, khoob khuab ua li kuv hais ntawd koj yuav ngaib dua. Hauv qab kiag no kawg nkaus ntag. Hauv qab zog thiab. Khi, khi, khi. Tso, tso ib ntshai. Tso laiv rau hauv. Kav coob coob, kav daim daw xwb, lub tib xwb. Khi li puas tau tsis swb mas. Khi kom lub tsawv thiaj li laiv. Khi li puas tau tsis swb os. Khoob khuab ua li kuv hais na. Tso tus nplooj kom ntev hais tsis hnav. Khoob khuab ua li kuv hais ntawd, yog yooj yim dua rau peb, peb rub na. Koj tias ua cas? Yuav tus ntoo los khuam ntawd tuaj no, ces peb tuaj, tuaj no xwb. Khi li ntawd ces rub tsis hnyav os, ho ua no hnyav heev os. Peb tuaj rub tseev tus nraum nraud, poob qhov zeb nraud peb tuaj rub, peb peb leeg peb twb rub lawm, poob tau dua no lawm. Luag no thiab tiag. Txiav tus ntawd los tab ces zoo, rov qab swb pem no ho, rub nqa los nyuj rov qab swb. Ua li kuv hais ntawd mas yooj yim tshaj plaws na. Koj tej no ces nws sawv zog los lawm ces muab kiag ib yam li txoj hmab no coj los mus ntiv rau txoj ntawd ces nyom los ces ho muab txoj ntawd pauv los mus ces nws tawm zus tawm zus tawm dhau tau los lawm li os. Muaj hlua pluaj na, muaj hlua pluaj zam kom tib peb twb rub rub lawm rub li ntawd nws swb swb na. Rov qab plam, rov qab swb. Muab tsis los xiab. Muab khawb av txhub, khawb av txhub. Khawb av txhub, khawb av txhub. Khawb av sab tim kub. Muab tau nws kho tsis ntshai, es muab tus ntoo los mus loos hauv. Pab rau, pab rau, kav tsij pab. Tsis pab hais zoo dab tsi, koj ua ces ntsa hlo li thiab. Daws kiag txoj me na. Muab ib txoj neb pab, muab ib txoj neb pab, ib nyuag tsa ntxiv kom txhob zawm zawm. Nqa kom txhob zawm ib txoj, zawm ib txoj dhau lawm. Yog nws sab ko taw tsis puas mas nws ntiab laib ntag, nws sab ko taw puas, nws tsis muaj zog ntiab tau lawm. Khawb faus heev, pov tsam nyuam hav yam tswm rau hauv tsis tawm. Muab tau khi kub rau nuj rub kom nws tau hauv ntsag. Muab tau khi kub rau nuj rub kom nws hauv ntsag. Ntsag los tim no. Tua. Txiv nyuj poob rau lub qhov dhau ntev dhau lawm ces peb muab rub tau los ces tes taw txhav tas li no li. Txhav tas li. Tej lub qhov no cas mus npaum no, ib ob hnub no ces peb tuaj los maj faj rau na lub qhov no na. De zaub los rau noj, de zaub los rau noj. Ob sab ceg no nyuaj lawm. Tus nyuj no me nyuam ntsuag nyuj xwb tab sis yus txoj puab rhaum nkag rau no zoo no ces xiam qhab li, kub zoo tas zog li. Sawv tsis tau mob nws ob sab ceg no rau na, ob sab no yog ob sab nkag qhov zeb, ces tawm tsis laib. Muab ntev kaws na, tej no ces zoov twb tuaj nteg qe rau. Peb muab rub rub ces nws sab thiab, muab rub tawm hauv los ces nws sab kawg kiag li thiab. Nws twb sab sab los peb muab rub ces sab no thiab. Ua tas, kav hlaub ces txhav li txhav xwb no na. Txhav li txhav xwb, tshuav ob sab tes pem no nti nti tau, ob sab tes ces txhav tas li.